Yo me ha gustado mucho la caza y jugar. Jugar también las cartas, a las cartas. Claro, bueno, pues díselo un poco. Y de caza, cazador y... Vamos, el oficio no le dejaba por ir de caza o por ir a jugar, iba de noche. ¿Cuándo empezó mi abuelo? Él empezó en un pueblo pequeñín ahí que se llama Fontanil, que era de 7 o 8 vecinos o 10. Allí con una hermana vivía y allí empezó a haría un carro cada año allí. Y ya después aquí pues se casó, aquí en el pueblo ya empezó a montar ya el taller. Yo era el alcalde de aquí, pero estaba ya empezando a trabajar, estaban en la madera, en los carros, en puertas, carros de ruedas de hierro, de violo, de par, carros de varas. Y tenía gente trabajando. ¿Eh? Tenía gente trabajando con él. Sí, tenía 2 o 3 por menos, 3. Bueno, la fragua nosotros cuando los carros, mi padre, que estos eran bueno, ya ve, que no habían nacido, ya tenía fragua allí, de fuelle de mano. Se dice que ¿qué año más o menos empezó mi abuelo con los carros? Me cago en Dios, pues de recién casado, pero todo a base de cepillo, garlopa, formón, barreno para taladrar, nada de taladros eléctricos. Y después... Todo de la mano. Barrenos, el verdiquí a mano, la zuela a mano. Yo es que manejo esta más porque soy maníaco izquierdo. Vamos para trabajar. Yo empezaría, cuando tenía yo 10 años así, empezaríamos con el hierro. Por ahí. Esto es muy pequeño. 10 años cuando empezamos con el hierro ya y con la soldadura, ya se empezó con la soldadura. Sí, con soldadura y con hierro ya. Vamos, enseguida, ya se empezó ya cuando con más maquinaria. Este empezó muy pronto a soldar y a trabajar esto. Bueno, de muy jovencillo. ¿Y eran los únicos herreros que había en el pueblo entonces? En aquello sí, porque aquí había una herrería aquí mismo que cerraba el ganado. Ahí había una fragua al otro lado. Aquí mismo era de ganado, para herrar al ganado. Pero todo a fuelle, con fuelle de mano. Claro, todo con fuelle. A mano, todavía me tocó a mí algo, fuelle. Era un fuelle bastante fuerte, bastante... Era un fuelle grandón, claro. Sí. Todavía di yo algo a mano el fuelle, que es lo que podía hacer. Y así empezamos y claro, fue aumentando hasta que estos ya salieron un poco y se transformó la cosa más moderna. Teníamos también horno de aros. Los aros, por ejemplo, de los carros que venían en barras, pues a mano, con una máquina, pues se les redondeaba para hacer las ruedas. Y después en un horno se les calentaba porque tenían, para darles presión, un trozo de presión de 5 o 6, para que estuviera caliente, que dilatase y a meterla en las ruedas. ¿Qué tenía el horno? Pues igual tenía 5 o 6 metros por 3 y de ancho tendría 2 metros o por ahí. Por ahí, sí. Y se calentaba todo con leña, pero una temperatura, y se metía el aro. Y quedaba cargado. A formarle, claro. A veces le daba mucho calor y hasta se aplastaba el aro. Pero al sacarle después y cogerle con tenazas y encima de la rueda, con unos gatos ya se le redondeaba. Claro. Para meterle. Sí, hombre, mucho se trabajaba entonces. Claro. ¿Estuviste estudiando algo? ¿Estudiando algo estuviste? Yo, pero era muy burro. No salía de primero. Muy burro, 3 o 4 o 5 años. Y es verdad, tenía 12 o 14 años. Y estaba con mi hermana. Y venga a llorar, y que yo quería venir para acá, y mi padre que no. ¿Y dónde estuviste? ¿En León o dónde? En León, en los maristas y en los agustinos, pero no pegaba una. Muy malo. Hostia. Muy burro, joder. Y venga, hasta que ya pues no le quedó más remedio que traerme para acá y empecé con él, muy joven. Con este mazo... Esto había que poder con él, para los bujes de los carros, para los bujes. Con él. Esto... Fíjate. Joder, y había algún operario que acertaba, le cogía así, ¡pamba! Operarios, y daban en el punto clave del buje para meterle en la rueda, todo el hierro, todo, nada de fábrica ni nada, todo. Las costillas que llamábamos cabezales, aimones, en fin, el nombre, cabezuelas,
¿Y era para aquí solo para...? Todas las piezas de los carros. ¿O para...? Bueno, pueblo... Pero era muy artista, ¿eh? Era un artista muy bueno, muy bueno. Te digo que se trabajaba para el pueblo y para pueblos de alrededores, ¿verdad? Y para los Sí, alrededores. por aquí, sí, había varios talleres, había varios, pero bueno, era muy buen carpintero. Bueno, estaba muy bien. Venían de la montaña a serrar madera, con unos caballetes que hacían, tirábamos árboles y serraban a mano las vigas de los carros, y eso en bruto, y las piezas para los carros. Ya bastante. ¿De qué madera se hacían los carros? Negrillo, olmo, negrillo. Negrillo mayormente, haya y negrillo. Y ya los tableros de pino y el piso, de pino. Muy grande, teníamos dos. Y un operario, teníamos uno solo para tirar, pero era un fuelle muy grande y cada vez que lo hiciera despacio no se acababa. Había dos locales, ¿verdad? ¿Eh? Que había dos locales, Claro. abajo y arriba, donde metíamos los aros y hacíamos cosas. O Y hacía. estaba en el pueblo, ¿no? Estaba... Sí, en el medio del pueblo. Entonces las calles las llevábamos, traían carros a repararlo, a cortar los aros y entonces no había problema. Las calles casi las cortábamos, porque los coches pasarían entonces por aquí 3 coches en la semana, cada calle. Después ya lo cogí yo, pero a mí me daba 50 vueltas él. Yo nunca llegué a saber ni una parte de 3. Pero yo ya sé, ya se acababa. Cuando yo ya empecé, ya los carros ya iban fallando hasta que ya se acabaron las ruedas de hierro, vamos, el aro. Ya no dejaban por las carreteras. Claro, ya estaba prohibido. Tartaras, serrés también se hacían. Muchos trabajos. Y ya artesas que llevábamos para lavar las mujeres y tajas para ir al río, puertas de madera, claro, ahora ya estos ya son de hierro, puertas y ventanas de madera, todo lo que es la carpintería, no ebanistería, carpintería, vamos, que es diferente. La ebanistería ya es un poco más fino, más delicado. Después de los carros, Y empezamos con carpintería. después de los carros ya se empezó un poco con estos ya a trabajar el hierro y esta cosa. Empezamos a hacer puertas metálicas, ventanas, después otros trabajos más fuertes y así ha ido aumentando la cosa. Hasta que ya ve usted como... Y forja. Forja a mano, pues... Forja, mucha forja. Forja a mano. Este es muy artista en forja. Tiene muchas cosas muy buenas. Es muy inteligente los dos hermanos, pero este está más fuerte en forja, mucho más. Bueno, José Luis, tú también en la trayectoria que llevas aquí en el taller y conociéndote un poco los trabajos que has hecho, también has participado en algunos temas de formación, ¿no? Sí, yo he dado cursos de forja y soldadura. ¿Sí? ¿Dónde has dado esos cursos? Pues he dado aquí y en otros sitios, en Sagún, por ejemplo. Era una escuela taller, ¿no? Era escuela, taller ya fuerte, sí, éramos muchos. Y había además 3 monitores, que era albañil, carpintero y yo, que daba forja y soldadura, las 2 cosas. Y luego este año, ahora hace 2 meses, he estado dando un curso aquí de solamente soldadura para 10 chicos, 10 personas, vamos, porque no eran ya chicos, eran de todas las edades, por mediación de Valdecea. De Valdecea a Costellas, ¿no? Sí, era del Programa Operativo de Inclusión Social y Economía Social, ¿no? Y se ha desarrollado aquí y bueno, esperemos que los alumnos... Sí, hombre, hay algunos trabajando y eso ya. Porque aquí ahora en los pueblos no vale saber una cosa, o sea, no vale decir, bueno, yo sé soldar. Con eso no... Ahora en los pueblos ya no es así. Tienes que saber un poco de todo. Reparar una cosa, reparar la otra, pues un apero de labranza, hacer una puerta... Ahora Soldar muchas de brazos. las actividades que tenéis en el taller tienen que ver con el trabajo de la agricultura, ¿no? Mucho con el trabajo de la cultura, ahora la mayoría aquí. Aquí la mayoría es agricultura. ¿Fabricas alguna herramienta también para...? Sí, alguna maquinaria se hace. Alguna máquina se hace, sí. ¿Cómo cuál? Pues cultivadores. Lo que es el tipo de cultivar para las tierras, claro. ¿Rastras? Claro, cosas de esas, sí, para mover tierra. ¿Cómo se cobraba antes? ¿Eh? ¿Cómo se cobraba? ¿Cómo se cobraba? Teníamos un cuaderno para apuntar lo que hacíamos y en septiembre o así pues cobrábamos
cobrábamos a los labradores, íbamos por las casas y lo que nos mandaban en el verano tal, pues íbamos a cobrarles, pero con un cuaderno de escuela. Y ahí se hacía todo, no había facturas. Claro, no habría nada. Y normalmente empezábamos a trabajar y cobrábamos en septiembre. Todo el año, los de todo el año, ¿no? Sí, sí, lo de todo el año. Y empezamos arriba con un taller, después hicimos otro, ampliamos más abajo de la calle y ya después salieron estos y ya hicimos esta transformación. Aquí llevaremos unos 40 y algún años. Sí, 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 que sí. Más de 40, 45 Que sí. me pone, sí. 40 y pico de años. Sí, 45 años aquí. Antes estábamos en el pueblo, dentro del pueblo, claro, pero llegó un momento que ya no se podía. Ya ves esto, oiga, estas formas que ahora se montan con grúas y eso, a mano las subíamos. Sí, todo esto, Oiga, todavía esto lo decimos a mano, de sí. verdad. Se subía de un lado y después del otro y con unos puntales de hierro. Con barra. Pues sí, qué cosas, joder. Tenías un hermano y una hermana, pero tu hermano Mi hermano no trabajó en el taller. fue veterinario. Estuvo estudiando y mi hermana pues se casó en León y vivió en León. Una hermana que ya murió. Y el hermano también murió ya veterinario. Se hizo veterinario, la carrera de veterinaria. Nosotros fuimos 10 y vivíamos solo 3. Bueno, entonces ya sabes que se morían los chavales en cadena. Con una caja, ¿cuántas cajas hicimos de madera? Con 4 tablas para niños, para chavales. Se morían todos los días uno. 2 y 2. 2 chicas y 2 chicos. 4. ¿Y se ha dedicado Y estos 2 empezaron, ya yo lo dejé y lo cogieron estos 2. Y uno se estableció en Mayorga, que está en Mayorga, y otro aquí. Sí. Y las chicas se dedicaron a otra cosa. Las chicas Estudiando. estudiando. Claro. Estuvieron en Palencia, las chicas, en Palencia estuvieron unos años. Este también estuvo en León, en Valladolid. Me parece que estuvo en Cristo Rey, ¿no estuviste tú en Cristo Rey? Onésimo Redondo. ¿Eh? Onésimo Redondo. Ah, Onésimo Redondo. Onésimo Redondo. En la granja. Onésimo Redondo, no, era formación profesional. Ahí en. Joder, son transformaciones de vida las que ha habido que son incalculables. ¿Qué consideras? ¿Que estaba mejor lo de antes o lo de ahora? ¿Eh? ¿Qué estaba mejor, el trabajo de antes o el de ahora? Bueno, era a base de ir a cavar con una azada o con un pico a picar, es una transformación terrible, joder. Tu padre venía aquí, siempre venía aquí, tu padre vino aquí todavía. De Melgar de Abajo vinieron varios, sí, mucho tiempo, sí, venían. No iban a Melgar de Arriba. Cosas, claro, a reparar. Tu padre venía mucho con una máquina de secar lentejas. Tuvo. Una máquina eléctrica, de último. Y antes eran peines que llamábamos al principio. Y otras veces, y al principio con la mano arrancar. Y después un poco de guadaña y así. Y cortar el hierro todo. Cortar el hierro Con una tajadera. Tajadera, ¿por qué no tengo ninguna por ahí? Todavía pues está allí en el taller, está nueva, podía traerla para aquí. No, pues igual. Para traerla para ahí, para Una tirarla. tajadera, claro, calentabas y a dar golpes para cortar. Sí. O con una sierra de mano. Claro. Pum, pum. Sí. A ver, se calentaba la sierra y no cortaba nada. Siempre tuvimos huerta, ¿verdad? Huerta siempre tuvimos. Sí, algo labranza. A mi padre le gustaba mucho la caza. Sí, La caza. tuvimos labranza. Y teníamos un obrero para la labranza. Claro, también había. No era muy abundante la labranza, pero teníamos un obrero que tenía también 4 tierras y entonces en vez de costarnos 20 euros, por ejemplo, pues nos costaba 10, porque hacía lo de él. Una labranza muy pequeña. No es como ahora que ahora las labranzas ya han aumentado, han mermado mucho el número de labradores, pero de capacidad de terreno, joder, hay quien labra a lo mejor 300 y 500 y 600 hectáreas. Antes eso con 10, 15, 20, 40, 30, 8 y a vivir. Yo me casé el 30 de enero, el 30 de enero. ¿De qué año? Del 60. Del 60. Así, ¿cuántos tiempos tengo? Pues ya 60 años. 61 años. ¿Y era de aquí la mujer? ¿Era de aquí tu mujer? De Melgar de Arriba.
Mangar de Arriba. Coño, si era hija de un tal Calzadilla, tú ya no. ¿Te suena Calzadilla? Sí. Tu padre, Calzadilla. Claro. Claro. ¿Vives con ella todavía? Sí, hombre, yo, ya ves. ¿Y qué tal está? Anda algo coja. Ahora se cansan, oye, se cansan las mujeres del hombre y el hombre de las mujeres. ¿Eh? ¿Cómo es eso? No sé cómo explicarlo eso. ¿Tuviste la telefónica de La Sailices? central, la centralita de aquí del Centralita pueblo. de Sailices, ¿y quién la llevaba? ¿Tu mujer? Sí, sí. ¿Cómo era eso de la... Teníamos una chica empleada. ¿Cómo funcionaban las centralitas de teléfonos? Este pequeño iba corriendo y se ponía encima de la mesa y metía las clavijas para las conferencias y eso. Este. Sí, sí. Sí, muy bien. Y lo llevaba tu mujer también, ¿no? Sí. Pero era yo el telefonista. Tú eras el titular. Y entonces yo podía trabajar, teniendo años, me pagaban la seguridad social y podía trabajar aquí. ¿Y cuántos años más o menos hasta qué años lo tuviste? Más de 20 o 25. Pero ¿cuándo fue el último año? ¿Cuándo? ¿Hasta qué año? Claro, yo ya. Este sabrá, este. ¿Qué podía tener yo? ¿15 años? Más. No, cuidado. Este sabrá mejor. No, yo empecé de niño que ya ponía conferencias que me tenía que subir a la mesa. Ya ve. Era una mesa y yo no llegaba a las clavijas. Sí. Por subir arriba. Iba corriendo por la sala, ¡plas! Que era un niño. A la mesa. No, yo sigo con con la misma afición del oficio. Si hasta hace poco todavía estaba. He dado algunos martillazos, arreglo alguna cosa para alguna mujer o algún paisano, alguna silla, arregla. Claro. De madera. Claro. Todavía lo hace ahora. Bueno, y ahora ya tiene que... No, ya les he dicho que ya no quiero saber nada porque ya no cobraba nada de último, ya no. Ya paré el carro, ya no. Pues que la mujer, coño, estás trabajando y ya estás siempre flojo de dinero, y entonces ¿qué? ¿No cobras o qué haces? Ya, yo sabía cobrar mal, ¿eh? ¿Te encuentras mejor en el pueblo que en la Sí, ciudad? me gusta más esto, sí, me entretengo más. Otra vida, ¿no? Allí salgo muy poco, en Valladolid yo, salgo muy poco. En el bloque hay un bar en cada esquina del bloque, bajo por la mañana, tomo un café en cada uno y ya no salgo. Que el pueblo antes y ahora, antes era mucho más grande el pueblo. Sí, hombre, sí. Estos pueblos, o el pueblo de aquí tenía 150 o 160 vecinos. Y ahora... No, vecinos ya más casas. Casas, No, sí. pero habitantes eran muchos más. Sí, hombre, sí. Había más del doble, digo, Melgar de abajo. O cualquier pueblo de estos. Ahora ha quedado... Ahora había 600, 700 Claro, habitantes. y ahora ya las Y labranzas... ahora somos 120. ¿Eh? Y ahora somos 120, ¿no? Claro, las labranzas las dominan desde Valladolid o desde León. Vienen con tractores y maquinaria, lo ventilan todo y cosechadoras. Antes con las mulas y el arao y venga a dar. Parar en una hectárea 3 días y ahora un tractor te hará 10 hectáreas o 15 al día. Entonces, claro, ¿no?